Święto Objawienia Pańskiego, zwane potocznie Trzech Króli, to jedno z pierwszych świąt ustanowionych przez Kościół katolicki. Nierozerwalnie związane jest z obchodami Bożego Narodzenia, kiedy to ludziom na ziemi objawia się sam Bóg w postaci swego Syna Żywego. Od 34 lat w Bogutach Piankach 6 stycznia odbywa się wielkie kolędowanie. Gminny Ośrodek Kultury i Sportu zaprasza kolędników z powiatu, a także z innych sąsiadujących z ziemią ostrowską gmin, na wspólne celebrowanie tego wyjątkowego dnia. W naszej polskiej pięknej tradycji jest taki fajny zwyczaj, że od świąt Bożego Narodzenia do uroczystości Trzech Króli chadzają kolędnicy. My kultywujemy ten zwyczaj od połowy lat 80. To piękno, ktoś powiedział, że w kolędach jest zaklęte. A nasz niedaleki rodak Zygmunt Globel mawiał, że śpiewajmy kolędy, bo w nich jest cząstka Polski, a w niej nas samych. Patronat nad wydarzeniem objął starosta ostrowski Zbigniew Chrupek. Scena Boguckiego Ośrodka Kultury zmieniła się tego dnia w wiejski teatr, a głos przyjęli królowie, diabły, Żydzi i anioły. Oto jest królewskie łoże, nikt na nim siąść nie może. Wyjmę ostry miecz, natychmiast wszystkich ułożę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dajcie spokój domowi temu, coście odebrali dali ubogiemu. Jestem król Herodu wszelkiego świata, srebrem i złotem przekwitają moje młode lata. Jestem król Herod świata całemu, ma moc rozkazywać panowaniu memu. Mym panowaniu smutny okres słońca, mym panowaniu nigdy nie ma końca. Nie bój się królu żadnej przeszkody, bo my tu stoimy u twojej głowy. U twojej głowy z bronią rycerze, na twe wezwanie mierz uderzę. Górna to chwała na świecie swinie króla Heroda, wszystko przyminie. Królu, królu, niesłychana nowina dochodzi. W miasteczku Betlejem nowy król się rodzi. Ja na zachodzie słońce schodzić będzie, kiedy na mój tron nowy król zasiędzie. A wy moi mili żołnierze, bierzcie broń pancerze, do Betlejem miasta bierzajcie, wszystkie dziadki wytnijcie i nad moim synem respektu nie miejcie. Królu, królu, żyj ze mną bezpiecznie. Nie słuchaj czarta, bo zginiesz wiecznie. Poszła prędko, ciu moich niedobre pokusy, bo jak ty ziemne swym berłem, to wyskoczysz nie wydusza. Oto tak, królu Herodzie, całym światem władzę. W tym panowaniu nigdy nie przepadnie. W tym panowaniu smutny okrąg słońca. W tym panowaniu nigdy nie ma końca. Z leczenskiej mowy za moją doradą nie spadnie ci żaden pejs z głowy. Dziękuję wam, mili żołnierze, za ocalenie życia mego. Idźcie po świecie, czyjdźcie, co chcecie. Królewska wola wam do tego. Dziś dzień Herodzie, dziś dzień bogaczu. Użyj wesela, ale nie płaczu. Użyj wesela we własnym dole. Na tej to ziemi, na tym padole. Będziem się cieszyć, będziem tańcować. W porządnym domu będziem nocować. Dla licznie zgromadzonej publiczności wystąpiły zespoły Laskowianki z Laskowca Starego, Nadburzanie z Nura, Herody z Bogut Pianek, Niezapominajka z Zarąb Kościelnych oraz zespół kolędniczy z Kozoł z Wyszonki Błonie. Do kolędowania włączyły się również chóry ze szkół w Bogutach Piankach i Zawistach Dworakach. Uroczystość uświetniły także dzieci Śnieżynki z Tymianek Buci oraz inni pojedynczy muzycy i recytatorzy.
W inscenizacjach nie brakowało ludowych pieśni, kolęd, władczej postaci króla Heroda, a także diabłów, kozłów i kostów, które płatały widzom w zabawne figle. Imię Twoje światu podać, wielki jesteś i nielichy, jako baranek cichy. Szukaliśmy Ciebie w prastarej świątyni, a Ty wolał się rodzić pomiędzy grzesznymi. Szukaliśmy Ciebie wśród ludzi uczonych, a Ty wśród pasterzy w żłobie położony. Mój kraj jest pełen pachnącej żywicy, oto mirra składam ją u stóp Matki Dziewicy. Twój kraj, o dziecię, jest bogaty, przeto przynoszę Ci dar złota. Niechaj idzie między chaty, miłość moją on oznacza, co wszystkich kocha i wszystkim przebacza. Oj, maluszki, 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 tak zdrowiało, to ja Państwu powiedzieć, co się w Wysokiem Mazowieckim stało. No jak tam się zapaliło te nasze zbóźnicze, jak zaczęło chować, to tak od spodu, na jak się wszystkie Żydki zebrali, to w 3 dni zbóźnicy odbutowali. Jak wyleciał Habin, jak wziął za kahabin. No jak wsiadł na 2 koguty, to zajechał pod Boguty. A jak usiadł na Knura, to i do Nura. No, tam zrobił przesiadkę i usiadł na te świni, to zajechał do Mołtini. Ale tam nie dużo
Hu! I Habin w wodę był. No ale ten Habin to był porządny człowiek. On nie jadał mięsa koszernego, tylko prosto ze świni smalonego. To był dobry człowiek. Już walcuje, przytupuje, tańce wiedzę, adoruje i z Józefem chce iść tańczy, co się dzieje, rany, rany. Uchwała, uchwała, płynie walczyk pod akwa, płynie walczyk do sejmi, Józefa i pamięci. 34. spotkanie kolędnicze w Bogutach Piankach zakończyło się wspólnym odśpiewaniem królowej polskich kolęd. Bóg się radzi.